Il était une fois, dans la grande savane africaine, deux amis inséparables, le chien et le lièvre. Le chien était connu de tous pour sa fidélité et sa force. C'était un compagnon courageux, toujours prêt à défendre les siens et à travailler dur pour obtenir sa nourriture. Le lièvre, lui, avait d'autres qualités. Petit et rapide, il se faufilait partout. Il était malin, parfois trop malin, et savait toujours trouver une astuce pour se tirer d'affaire. Malgré leurs différences, le chien et le lièvre formaient un duo redoutable. Partout dans le village, on racontait que lorsqu'ils partaient ensemble à la chasse, ils revenaient rarement les mains vides. Au début de leur amitié, ils partageaient tout. Chaque morceau de gibier, chaque fruit trouvé dans la brousse, était divisé en deux parts égales. Le chien appréciait la compagnie du lièvre, et le lièvre se sentait en sécurité auprès de son grand ami. Mais avec le temps, les choses commencèrent à changer. Le chien faisait de grands efforts pendant la chasse. Il flairait les pistes, courait sur de longues distances, aboyait pour faire sortir les proies de leur cachette. Et souvent, au moment crucial, le lièvre bondissait, plus rapide que lui, et attrapait le gibier. Au début, le chien n'y voyait pas de mal. Il pensait « Après tout, tant que nous partageons, peu importe qui attrape la proie. » Mais bientôt, il remarqua que ses portions devenaient de plus en plus petites. Le lièvre, rusé, commença à cacher une partie des prises. Après chaque chasse, il mettait de côté les meilleurs morceaux dans son terrier, ne laissant au chien que des restes. Le chien, naïf et confiant, continuait de croire à leur amitié. Un jour, alors qu'ils avaient attrapé un gros lapin, le lièvre dit « Mon ami chien, je vais préparer la viande. Repose-toi donc après tous ces efforts. » Le chien, fatigué de la longue course, accepta. Mais à son réveil, il ne trouva devant lui qu'un petit os et un morceau de peau. Pendant ce temps, le lièvre, bien repu, léchait ses babines dans son terrier. La même scène se reproduisit plusieurs fois. Le chien commençait à sentir un malaise. Il maigrissait, tandis que le lièvre devenait de plus en plus dodu. Un soir, décidé à comprendre ce qui se passait, le chien fit semblant de dormir. Le lièvre, pensant que son compagnon était profondément endormi, prit en cachette les plus beaux morceaux de viande et les emporta chez lui. Le chien ouvrit les yeux et suivit discrètement son ami. Arrivé devant le terrier, il vit le lièvre festoyer seul, riant et chantonnant. Le chien sentit son cœur se briser. Le lendemain matin, il fit face au lièvre. « Mon frère, pourquoi m'as-tu trahi? N'avons-nous pas toujours partagé nos efforts et nos repas ?» Le lièvre, sans honte, répondit en riant. « Ô chien, ce n'est pas ma faute si tu es plus lent que moi. Chacun doit profiter de ce que ses talents lui apportent. Moi, je suis rapide et malin. Toi, tu es fort et fidèle, mais pas assez rusé pour m'égaler. » Ces paroles blessèrent profondément le chien. Lui qui croyait avoir trouvé un ami sincère, découvrait qu'il n'était qu'un outil pour nourrir la gourmandise du lièvre. La colère monta en lui comme une tempête. Il grogna, montra les crocs et s'écria « Tu m'as trompé, lièvre! Mais sache une chose, jamais plus je ne te ferai confiance, et désormais je te poursuivrai partout où tu iras. » Effrayé, le lièvre bondit et s'enfuit à toute vitesse. Mais le chien, ivre de rage, se lança à sa poursuite. Depuis ce jour ancien, raconte-t-on, les chiens n'ont cessé de courir après les lièvres. Chaque fois qu'un chien aperçoit un lièvre, il se souvient de cette trahison vieille comme le monde, et il se met à le chasser sans relâche. Ainsi s'achève l'histoire du chien et du lièvre. Elle nous rappelle une vérité simple mais importante. La trahison détruit la confiance. Et sans confiance, aucune amitié ne peut survivre, car une amitié trahie laisse une blessure profonde que rien ne peut guérir.